Assalamu alaikum dostlar, sizlerle birge Ali kesip bugün bizler Roblox'tan artımızda aday bir ülken bastı kubuşuktan kaçatın bulamış ene de benim kasımda dedik de Kana KZ. Yeah. Hey, assalamu alaikum dostlar, kalaysın da. Ruchi kana mangara. Yo. Durun qara. Короче, мына жерде биздер тістерді сейтін боламыз. Ана қаранан қолап кетті. Қашты кетті. Ана жерде кілтті ал деп тұр, бізге жасыл кілтті аламыз. Иә, жасыл кілтті аламыз. Ана қаранан ана ары қарай қолап кетті. Yo, da kanca karaydı ki lan tiski. Tek tutsun, like'lar, bastır, kanala tırkildir, oyun da şir kalay oturadı, sınmayın oturadı ki o. Yo, bir gün getirin bir falasın koy şu. Sol o, yo, strašn ekin. Tek ana arjakta jürgende, biz najaka karay kaşıp alayık. Tek, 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 najer tupik be, oy, vay, biraz jer var o najerde. Jasıl kilit kayda? Jasıl esik kayda? Mən o karay. No, ne masatın kınık mı? Басылмайды бір екен, аңғары түрлі-түрлі суреттер бар екен. Тіс жоқ па? Бізге 13 тіс табу керек екен. 13 тіс қайдан табатын? Соны айтамын, бізде еще кілт жоқ қой, есік жоқ қой, мына жерде достар, қалай көрмедік қой біз әлі. Соны айтамын, тіс те жоқ, мен ойқайлап отыр ар жақта. Так, мына біз бір тісті енді көрдім, міне сары есікті көріп тұрмын мен бір екен. Бізге жасыл керек те кілт алдық. Болмайды. Тісімізді аламыз. Эк, ана оны жерде тұрып қалды ау деймін бақуды. Ар жағына бару ғой. Давай сен сол жаққа, мен мына жаққа давай. Не болды ғой? Мен мына жақта да ұзын коридорлар ем. Мына бітпейді ғой. Ана біз апарып жүрмін ана. Мына көк кілт дейді. Көк кілт бар ма? Кілттер бар екен ғой деген сонда. Йо, так, так, бізге жасыл керек, жасыл, жасыл. Мынаның ішіне. Жасыл, ана адам қайда жаңа? Қуып жүр ма? Қалай қалай? Бүт жүр ма мына жерде тұрмай еле? Йо, майо. А, қолып кетір қаш! Ойбай, мына жерде бір-бірін тіреп қалады жаманда. Мә, ана ойбай мені қолап кетті. Даусын қара достар, жаман екен. Қада қаш ары қарай. О, жасыл таптым мен мен жақта. Тісте жатыр мына жерде. Аш, о, кірдім, кірдім, кірдім. Я, короче, кетем а? Кетпейді ғой мынау достар, ары қарай. О, кетті, кетті саған. Я, мені қолып кетті, дауыстама ғой. Йо, дүрсілде ол жаман қолайды екен. Так, мына тісті аламын. Аш, ананы қолып кетті. Так, бізде ана шеге суыратын бар екен. Ішінен ал, тісті де алып ал. Шығат, жол жоқ. Шығат, мына жаққа қарай шығу керек походу. Алып ал, алып ал, ішінен шиген. Короче, ломда алдым. Ломик бар, короче, енді біз сонымен доскалар сындыруымыз керек қой. Ағаш табу керек. Былай қарай кетіп қалдым мен сыртқа. Оңға қарай кетіп қалдым. Солға қарай кеттім. Ана аяқта сөйлеп жүр. Мына жерде код табу керек, прикинь, аңғара. Қызыл есікті ашу үшін. 1 2 3 4 жақтан табамын. Так, қызыл-қызыл заттар тұр ғой, басатын. Бір свит жатты да, қызы соларды тауып алу керек. Мына жерде де бірдеңе жатыр. Әмін мына жерде тіс жатыр артында, артында. Қаяқтасың сен? Артында жаңа мына жерде, ә. Мен мен мына жақта артында. Мен алдында да тіс жатыр. Алдында жаңа. Жоқ, мына жағында да бар. Мен келген жағында, оң жағында қара. Мына. Сосын мына сол жағымызда бірдеңе бар екен, мына қара. Кіргізірек бар екен. Мына жерде жаңа бірдеңе көрген сияқты тұрады да, мына жақта мен. Аллаһым тұрған. Мұнда тұр, алмайды. Алмайды екен, да? Так, сен екі көк есікті көрдің бе? Көрмедің бе? Ана түрмені жүрін. А, міне міне ломик сындырып алайық, давай. Ағаштарды. О, міне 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 мынан. А, міне. Мұны басып шығуымыз керек, короче. А, қой ана жақта, иә, ана үш кнопканы басып ашу керек. Мынаны шығарып көрейік. Ебер, мынаны шығарып, ол тіс жатыр ғой. Тіс бар ғой. Достар, қараңдар, уже бізде 5 тіс тап. Сенде неше тіс бар? Менде 5 тіс бар. 5 болса болды. Так, ана тесттер келу керек. Так, безопасный зона ғой. Мына ортаға қарай келіп шие. Атыма? Ойла, бір басымыз атпаса, ой, мынау бәрі тіреді. Енді мынау артымыздан. Ю, мынау тіреп тастаймыз. Ой, мына есік пе? Қашан айналып шыққан соң ғой. Мына тесікке де бар. Ой, мыналар сыймай қалады екен. Жерде қайтадан шығасың ба? Мына жақта бір тіс жатыр. Мына жаққа кел. Ой, мыналардай. Тұрат, мынаны кірейін дедім, мен ішінде не бар қалып қойып отырған. Оо, мынау риске тұрып алатын жаман екен әтіреп. Йоу, мына жақта қап қара болып тұрған ғой бірге. Ойше. Так, достар, лайктарды аямай басыңдар мен қазір. Смело мынаны ұтатын боламын. Қана, давай. Дело, тек қайда тіс? Адастым да қалды. Йоу, Алиге нанғар жаққа кел. Мә, мына жерде де біреу бар тұратын. Мына жер басыла ма? Басылады екен, бір минут бұрын басып қойдым да. Йоу-моё. Тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр, барамыз ол жаққа да. Мә, мына жерде қызыл светтер жанып тұрған жерде жүрмін. Бірдеңе динамит керек дей ма мына жерге? Үш сұрақ беріп шығып тұр ма?
Ana qara endi басып отыр, не болады екен? А жоқ, бірден керек мына жерге 3 сұрақ белгі тұрған жерге келдім сценаға да. Таспен жабық тұр. Короче, бірден керек деп тұр бізге. Білмеймін, адасып кеттім. Мына үлкен карта екен де. Сол айттым бір жинақ қой атамыз ғой. Ну деген, вообще үлкен достар қараңдар мына жақтан. Білмеймін, бір топикке кіріп баратын дауысы да жаман екен, ваңғырлап, саңғырлап отыр. Мен, о, не пеле достар, ары қарай кете береді ғой, кете береді. Егер жауап келеді. Бір түс көрмедім мен. Бір талай жер жүгірдім мен қасқаға. Мен жеті түс болды ғой менде уже. Қойшай, мен әлі жүрмін былай деп ғой. Мен таба алмай жүрмін, сен таба алмай жүрмін. Мен мынадай сөйлеп жүрген жақта жүрмін байқауда. Мен сөйлеп жүрген жақтың. Сол жағымда жүрмейді. Сол жағында ма? Ой бай, алдыңда шықты ғой. Ғашқа кірді де болдым ғой. Мына жерде талдар жүр ғой басқа. Безопасность жоқ ау. Иә. Манағыларын таба алмадым мен сенің ана жақта бар дегенің. Жүр кет, жүре бер, жүре бер. Айналайық сол. Бейбай, мына ар жақта жүр. Қашты. Як достар лайктан басыңдар. Тіке кір, мына жаққа кір. Не қама? Осы жерде. Сол жатыр, иә. Сосын амар нақталық нақтары ішінде тұр. Кім ол? Қараңғы жерде қара. Ат бермей ма? Мәшшо, достар қараңдар, көздері жетіп тұр ма да? Қаққа кіріп кеттік, қаққа барып. Бірде бар. Мен үшін шығатын есік дейді ол. Есік бар да қара. Анақтан барып аламыз. Лаван. Бардың ба сен мына жерге? Ей, итер жібердің ғой. Жоқ, бармадым мен. Ойбай, мен бір түрлі кетіп тұрады. Асса теңіш. Көз алдай. Мен жылдам секіремін ба, секірген. Ия. Мен оны страшно ғой. Ептіс бар нақта. Ойшай, ол бір түрлі кезі ұсы. Шық-сақ тек алдың мүмкі тоғытты оны. Ойш. Шық-сақ-сақ, бізе пасы жөнді. Ааа, келі әзір екен. Қаш. Құша бұру жейді ау деймін ана жерде. Як, 8 спорт бенде. Сенде 9 ба? Менде 9 ба. Ол нақта бұру бар. Апарайым бір қақтасын сен. Мына тез керіп кеттім, кәз шығам. Бізге көк есіктерді табу керек па қолу. Иә. Жүрегі менің артынан. Мына қараңа, стенаңды сындыру керек бізге, динамит керек. Иә, ана бұзыр-бұзыр болып тұр түрі. Иә, осындай стена ар жақта да көрдім мен, андай сұрақ белгімен тұр. Бірдеңе қою керек ана жерге. Бірдеңе істейміз онда оған қазір. Иә, мына жерде кнопкаларды бассын ба жаңа? Иә. Так, мен тағы бір кнопка бар бізге достар басатын. Смел айттар осындай тер. Жатыр екен, жатыр екен. Вот мына іштерін кірдің ба? Дым жоқ ғой. Іштің жоқ та осындай тесіктерде. Тек тығылып қалатын жерлер ғой. Солай ғой деймін походу. Так, бізде 9 тіс болды, енді 13-ке дейін смело қазір жетеміз. Аяққа қарай барып көреміз енді. Барып көрейік, бармаған жерімізді білмей қалай қылғанбыз. Анау не ары қарай кетіп отыр. Бір кнопка басып тұр екен бізде. Бір қызыл болып тұр ма сенде де? Иә. Екеуі жасыл болып тұр. Қайда кетіп қалдың? Короче, мен солға қарай кеттім. Мына жақта 3 так сигнал тұр. Так, ну деген шатастырады екен. Солға қарай кетіп жатырмын. Баратын жасыл есік тұр да, жасыл есік аштық. Енді көк есік қайда біздің? Көк есік қойды. Көк арғы бетінде ақылды. Біреу үрек бір жақ бөлінді алайын. Сол жақтарын қарап қойын бұл. Бірден жатып жатып. Мына жақты ойлаймын ғой да. Ойбай, мына шошытты. Артты қашып кетті жоқ па? Білмеймін, бұлай қарап көрмейсіз ба? Біреу жатқан шығар топикте. Мен аңғарай. Ау, не пәле, не күлде барды? Кәдімгідей достар, лабиринт қонан іш деген аңғара. Мына ішінде не бар? Қайттан бір жақта шықты қалды. Аңғарай. Не бар достар, мынаның ар жақтарында? Кәдімгідей ұзын екен. Ау, міне бір күн оқып тұр ғой. Аштық қой оны. Бастым ғой мен мана. Мен басып жоқпын ғой. Мен бастым бақылды, иә, осыны басып алдым сен. Енді бар ба, тағы бір үшінші кнопканы табу керек те, ештеңе жоқ па? Жоқ. Тек, қалған тістері қайда, сындырмаған ба, осында қалған тістері. Соның тістері ма екен, жинап жүргеніңіз? Көк есік табу керек, қате бізге. Сол ғой, көк есік те жоқ, тіс те жоқ. Былай кеттім мен. Көк есік, жаттан сияқты еді ғой. Мына жерде де, мана жер ғой оны. Мына жер ғой. Айналып келдік па? Мына төбесін де міндік те. Білмейсің, ар жағынан бір шықпадық па? Телепорт жасап. Оңға қарай кетейік, оңға қарай. Мына жерде лабиринт екен, секретін жер екен ғой құрсын. Басым айналады да анандай.
Yo, mayak şişken. Bir yerde kayta alam jürgen. Takip qoldum. Artında jürüm ja mine. Ana. Qayda? Bu kisi. Naqa? Naqa bardı? Kribesti şaşı baş jağında şaşı. Kartinalar turalı. Ya kartinalar da üyüp qoygan. Jomon. Na aldımızda jürüydi. Onu baş jağı onu. Ani tur oku kisi. Ha, baş jağında iyi iyi boldu mine. Ana ventilge de orga otken qara. Sime o 2 tüs boldu gene jürden. Sime 11 bol. 3 tüs qaldı dostlar. Entilik atıyorum ki yürüttüm ima. Şurupa yürüt dedi. Yo, şurupa yürü gerek ee bizge. Nasıl yiyim ben? Eek, bizde mno var baska. 2 tıs kaldı mı? 3 tıs kaldı. 2 tıs kaldı, tav almaydın. 2 tıs kaldı dostlar, karayındır. 2 tıs ana da mesme sındır olmayız ha? Rağınan burada ben. Tiskere girip koyayım mı? Tiskere girip. Tiskere. Soğuk o da. Tek bizge var go. Manağı sırak bilgin tabu gerek. Ha bizge ja 3 knop kinde bas başu gerek. Mush soñ artında bir dinge jatır. Biz sol qayaqta aytmaqchi men aşqansa. Bär gün kinde basım men. Qayaqta aytıp onu taba almay qasqa bolam go endi men. Ya kam uzun mu kete beredi eken. La berin dese la berin eken. Ay mol degen bar go dostlar. Ülken gört eken kam. Так мына жака келе берем да, мына жак жаттап алу керек та, короче. Мына жерде, короче, жаттатпайт. Я кам мыйдан алдырып жиберет достар. Қараңдар, ататын боламыз, соңы қалай болады екен, қанша көрдер. Айттан шығасың ба? Ой, байның басында жүр ғой. Мына жерде бір күн оқ қарал. Бір күн оқ бас жағында, бір күн оқ мына оң жақта шетте шығар. Ой, бай. Ана қай жерде жүр? Менің қасымда тұр. Ой, не болды? Йоу, мой стол қорқытты ата деген. Уша. Абайла. Реки толып, толып үлгердің ғой. Ну, а мына жерде жүр ғой, мені балақ кетпес шығыс. Ал шығып отыр. Мен қасында жүрмін соған, короче. Ой, ой, ой. Былай қарай кетейінші. Осылай кетейінші, осы ступикте бірдеңе бар ма екен? Oh my god. Эк, мына жерде сигнализация. Ana есік қайықты тіспетпен ашатын білем. Мына жерлер қап қараңғы ғой. Қорқынышты. Адастықта қалды. Адастықта. Жасыл есікті ашатын жерде жүрмін мен. Одан кейін үш вентильді көріп тұрмын мен. Анда үш екеуі де айналып тұр свет жанып. Мен қайықта жүргенімді білмеймін. Кәдімгідей. Ха, мана есікке келдім мен ал мына шетімен. Біреуін аштып тұр бізге. Үшіншісі анау кіріп кетті жалмауын соңғыры. Ай жерде қай шетінде оң жағында ма? Сол жағымен жүрдім ба? Бұны қалай айтамын мен саған? Короче. Ана шыққан жерден безопасный жер. Үш кнопкаңды бастың ба не сен? Білмеймін, ана біреу бас деп тұрды, соны бастым ғой. Жоқ, үшеуін басу керекпіз. Үшіншісі қайда екенін таба алмай жүріп қойдым. Екеуін басып кетіп қалдым. Ана динамит сияқты жаратын жерде стенаның қасында. Динамит жаратын ба? Йо, достар, кәдімгідей шатастық енді ананың ішінде деген. Аса жоқ шатастырады екен. Мына жерде сөйлеп жүр ана. Мен әлі мына жерде. Мына тіптіке төрге қарай жүгіре бер осылай қарай. Табасың. Я безопасный зона мына. Так, ана мына жағында сөйлеп жүр достар, артымызда есіп тұрсыңдар ма? Біреуді қуалап жүр. Мына жерде адам көп екен біздің басқа. Е, ана жаратын да, жаңа динамит керек дей ме бұған? Нақтан. Молоток дейді, балға керек. А, міне сол динамитке қарсы тұр екен ғой бір күн оқ. Болды, аштым мен. Сенікі де ашық тұрған шығар онда. Жаңа бұжыр бұжыр стенаға қарама қарсы кнопканы басып қойыппын ғой мен. Мен есікті алмай жүрмін ғой жаңағы. Мана төрге қарай кетесің деп едім ғой. Так мен қалай безопасный мә басып мініп кетті. Сол бір жерлерде короче сол. А ашық тұр менде. Ашық тұр ма? Мында бәрі кнопканы басқансың сен. Басқан. Мен баспағанмын. Мен адастым қай жерде екен. Айс белгі бер, ей. А, тоно ма, ей, кәдір, кәдір, кәдір. Тағы да, ей, дарыш тағы сондай көп. Ойше. Йо, достар, қараңдар. Кәдімгідей, ну деген шатарман орын. А, айналдар тупикке келіп, балға ба, балға ба. А, балға, мана жаққа барамыз ғой. Я балға ба. Бірге барайықшы, адасып кетеміз бе. Бал, йо, не қылдай мынау мүмкін. Так, бізде балға бар, достар, сіздерде балға дейді. Айналдыр, балға дейді ма, не дейді, орысша айтасыңдар ма, балға, балта. Комментарияға жазыңдар ана шеге қағатынды. Так, енді мен қайықтан келдім, тіке келдім ғой, жүр. Осы жақтан тіке келдім да, солға қарай кетеміз, алдымызда шығады походу. Кел, атыр анау. Ой, ступик. Ол қатты жүгіре ма не? Ша, кел, атыр. Ступик емес па? Ұсталып отпайық.
Ұсталып отпай қарай кетті кетті. Так, мынадан солға қарай жүрітмейді ме? Солға қарай жүр. Ила тұрана артта. Солға қарай сосын оңға қарай. Так, мына кнопканы көрдім. Безопасный зонадың мына жағында. Ойбай да, мені. Так, мына жағына кеттім. Мүшелер жағындасын. Білмеймін, қаштық әйтеуір. Солға қарай, безопасный зонадан былай қарай қашып кеттім, мен таба алмай қалдым адамды. Так, таптым, көрдім. Безопасный зонадан оңға қарай кетесің екен, сол бір жерлерде сәл ортаң жанында. Сындырдым мен оны. Қайдасың? Барып, безопасный зонадан оңға қарай. Безопасный зонадан. Мына сөйлеп отыр ғой адам. Солға қарай, безопасный зонадан бит. Қалай кеттің? Безопасный жақтан шыққаннан ба? Оңға қарай кетесің. Мына жақта да тіс жатыр екен, бір тістау алдым, мына кітапхананың алдынан. Кел. Көшеде былай-былай жүгіріп жүрмін, үйге шошып кеттім. Ақ киімді біреу жүр соң келді маған. Жүгір. Безопасный зонаның дәл алдында тұрмын мен ол. Обратно кел. Дәл алдында? Иә. Мен қуалап жүрмін де, кіріп кеттім мына жақта. Безопасный зонадан шо мұрнын қараңдар десем, жүнін қара мұрнын. Оның қарай. Түрі жаман ба? Түрі жаман құрса, ары қарай кетіп тұрайын мынау деген. Кетті сендерге. Қарап тұр. Безопасный зона қайда? Ана сөйлеп жатқан жаққа қарай кел, звукқа қарай. Сөйлеп жатқан жаққа баратын. Кетіп жатыр ол сол жаққа қарай. Болды, келдім мен. Келдің ба? Қайдасың? Жүре безопасныйдың алдында мына жүр мына жақтан былай мынадан оңға мынадан былай неше тіс бар әлі мына жерде тіс бар ау деймін қарашы кел міне мына жерді тіс жату керек сенде мына жатыр ғой осы жерден тіс алдым да бір тіс қалды менде иә бәрімізде бір тіс так сосын бар ғой мынау мына жерде ғой деймін походу жаратын есік мынау ғой міне сындыр молотокпен балға бар ма жаңа Едім мына қарай кірейік алдын деп жатырмын ойбай мына қарай ей кірмей қалған есің кірді ғой қап қара мәну мынау тіл ма тілі ғой ананың ей ойбай тілі түсіп кеткен ғой шатырмын ғой жаман екен иә ит құсаған мынау тисе кіріп кетеді екен жылдам болып мә мына жерде он үш таптық қой достар ойбай мына жақта есік ашылды алсаң керек мысалы лайктан басыңдар ал достар финал төбелеспейміз ба анаумен ойбай қада қайдасың жатыр мен кіре алмай қалдым шық ойбай қорқынышты қойда жүр ойбай мына қарай не қайдасың кірдім де шықтым ғой мә бір бірден ба не әркім безопасныйдан шығарды ғой қойшы иә мен бір өзім жүгіріп келе жатырмын қаяқа қуалайды мені походу лабиринттен мен прикинь қойшы әке барамын ғой тағы да мен онда ойбай қызыл есік отвертка тауып алдым прикинь тұра винтовый драйвер дейді жаңа не ғой иә короче соны тауып алдым елден секіріп келе жатырмын тағы да емае жынды екен ғой короче мына жерде деген манағыны ашатын жер бар екен финал емес екен достар әлі шықтым мен безопасный зонаға қайтадан иә алып ал сол жағына қарай кетті ана вентилятор вентиді ашатын алдың ба менің қайттан ана тіке басып қала беремін бар ғой мазда шығарып жібереді екен ой не дейді ойбай мені қолап келе жатыр ана мен осы жерде күте тұрамын онда кел опа кіріп кетесің ғой так былай шығасың ғой ей мен мұндамын қуалап жүрмін қараңдар так отвертканы алып алдық енді отверткамен мана вентильді ашуымыз керек қой біздер онан өлтіріп тастады қасқа бейшараны ойбай жылдам ей мынау деген ей лабиринттен қалай кетеміз лабиринттен солға қарай кет сол жерде тұр оң жағында ештеңе жоқ сразу артқа обратно шығып кете ғой лайктарыңды басыңдар достар өте керемет контент екен дейді осылай қашып жүріп қой біздер деген адам міне жердің асты ма анау да қызыл отвертка алдың ба алдым зинтовый дей ма винтовый драйвер дейді енді мана не қайда венти қайда ол жақта сияқты еді ғой да білмедім сол қай жерде лестницамен тұрады ғой да ауытқып қаласың ғой кәдімгі жақын еді ол оң жақта емес пе осы жақтарда сияқты сол жақтарда сияқты сол жаққа кет мен мына жаққа кетейін
Yine omuttukta kaldık kan. Ancakta sekti, omuttukta sekti. Solcakta oldu. Şahı ne de o zaman iyi gedigin de kugiski mi? Solcakta oldu. Solcakta oldu mu? Evet, el sülücü o bize pasın sonucakta. Şıkkın darında ayanmayın mı dedi o. Ültürüp tayağı çekeceğim dedi. Hayda git. Lan eski yomma ya. Bir uşaqlar da jür anam. Kaşan ben bulay karay stavalar kursun. Aslan ütler stava. Kikirip jür kuşu. Toyum jür ay. Hayda git. Ventilator hayda jana venti. Yuuu. Adam stava kursun bir dörde jür. Sol jağında da oyun jağında da jok lan anan ay. Adastırdı diyor musun? Olsa mı? Olsa mı? Bir deyik ödeyim de. Nasıl falan kendin? Bezapasizyonu çıktı. Yine gel atın bezapasizyonu daha son. Bunun sol jaktar dizinin öyle kugesikliğine bezapasizyonu. Kugesikliğine içine kırgın değil mi deli? Oy. İçine kırgın, içine yok. Bir resikten kasındaydı o. Kugesikliğine kasında mı da? No, sol jaktar. Hani türükken mi bunu? Hays. Görmeyecek kop. Meee, umlandayım mı? Yoo. Ooo, bu ne yaptın? Zeliyon ege, jalp, yedin buna tapışı şey sıktı. Sarı sıktı, bana kurduk be, turduyum ama bir şeyde bari de o. Vay be, bir ışık kaldı. Kaş, bulay karay. Kaş. Kurge karay, kaş. Yo, bense bir deyin jiyedi kaska. İyi, bana sırak belge var, bir şey var, et, onu neyken sonunda? Jügürüver bir karay. Şimdi bunu tamamlayı kaska bulamız. Aslı isk umcağındadır. Sarı isk dostlar, sarı isk gerek bizge, yoo. Ana o ne sırak belge strelka? Sizin bayarın taptık dostlar, basayın ola deyin. Ana, neyim kayda sırak belge mi? Soğan barayık şir. Soğan kilit gerek bakayım. Jok, oğan bir sıkırlı bir deyin koyu gerek sakt. Sarı isk başlar bir jöze tur. Sarı isk tur mana, baş şağında ödeyim o da. Söyleyip atır bir jöze. İkir bana onu kalır bir şey. Aldığından çıktı oyna be. Meni stavlayın dur o. Yok kalır onunla. Ben jizden çıktı ha. Sarı sikti bana mi? Kurmedim mi bir jizden de? Kurmedim böyle. Sarı sikti. Ben de kurgen deyedim. Bırak unutuk kaldım ben. Bir jizde türet sol sarı sik. Oh, drama. Bir de ne yapın o dedi. Ne jizde? Üç sol jaka git. Üç sol jaka. Çektar demes be. Mana kurup oturduk biz sa kurgun sıyakta oluyor. Ben sarı sıkı ha mında ekiyorum kodum oturuyor. Ha bu iki paratsam. Ha. Tupik ben olacak sıra. Bir tupik bu anda jol kapı konuna girdim özün dedi. Me dostlar geldi bu de şıtırma dike de bunu nembes var o. Nembes dike nembes eken mi geldi? Nembes dike nembes dike ülken bas kazan bas dike bu kazan bas. Ya. Tövbes tövbes. Өрінші сол, йоу, табалмады қайына жерде, қала қалып біттейм, но. Эй, паскас қайдайды, паскас. Мына жерге келдім мен, манағы. Бия жерге. Мына жерге үш сұрақ белгі. Мына мен оралмайым бізде. Мына сүйін сонда осын ашатын болып тұрып қой. Эй, бұл қай жер ай. Ой, мынаңда ауызға против екен. Бір кнопка бар, бұрыш ұшта тұрған соған против жерде екен. Mana siyin sonunda sol jerge barat sıyaktımız bakıdı. Jarı bütemiz ba. Sarı isik taba koyak endi. Sarı isik jüzüp ta deyim ay. Bir saat izdeyimiz endi dostlar mana kazır. Sarı isik kaydı. Mana jerde bezapasniy zona da. Solğa qaray ketu kerek sıyaktı sol bezapasniy zona. Көрініп тұрады мына сары есік. Мына көк есік. Безопасный да, мынаны вентильге алдық. Блиск тұрмай ма? Алай, алай. Түсініксіз, вообще бар ғой, басын алдырады. Ойбай, ана Петр қай жерден шығады екен оны. О, мені олап кетті ана ұшында. Тупик емес пе, ұштек тупик емес пе, уф, нормально. Ай, каминг дейді, бірдеңе алдыға шықпасын. Ойбай, мына жағына шықты. Жасылды, жасылды көрттім мен, жасылды көрттім. Масқара, ана қаш, артыңа қарама. Жасыл, мына жаққа бардық қой, жаққа. Ооо, мына тағайды алып келдім мына жаққа. Ооо, қуалап жүр ай, қашыңдар ай. Осылай былай қарай кетсек деп жатыр екен. Мына жерде атып шықпасын. Сар ұтқы көріп тұр мен мына жерде үйрек. Үйрек иә дымсыз ма дауыс шығарып
Ошо келатыр, келатыр, келатыр анан жерге. Мен достор сарыс таба алмай калдык, аны жок бол жерлерде. Каякка барып калды билбейм. Басып жүрмөйт. Жок курайсык. Мына жерде опасный. Кара болду мына деген. Йо, достор сарысык жок кой мына жерде деген. Не деген маскара бул курайсык таба алмай калган. Эй. Биз опасный зонадан оңго кара кеттим ал мен. Бирич ош жактарда серт. Карта да. А, безопасный зин оңга кара кеттин, бар экен ал жерде. Безопасныйга кирди ашны. Оң жагына кетти сосын сразу оңга бурулуп тур экен ал жерде. Уф, таптым достор, караңдар. Безопасный тапшырсын. Мен ал жерден сфера алдым мен, манагы жерге коятын кеттик. Келип алдым, мен колумда жаркырап жүрүн аңгарасы бит. Мен бастыраактан чыктым ғой. Безопасныйга кел. Баратырмын қазір. Йоо, наңгара сфера күй колумда жаркырап тур ғой. Осыны қоямыз десер, сосын ананы жоқ қыламыз ғой деймін. Сиқырлы бірдеңе ғой мынау, тас. Қайдасың, ғана зинай? Баратырмын, баратырмын. Анау қайда еді сосын манаға? Мана бір құныпке қарама қарсы ғой. Ойбай, мен қуаладым мен. Дауысына мінемін. Безопасный қайда? Білмеймін, қайда. Безопасный мына жанында ма? Міне артында есік, міне. Қолында қара жанып тұр ма бірдеңе? Онда тұр, сфера дейді. Алып ал жаңа жерге. Бір сұрақ белгі қоятын болып тұр ғой. Шығар шығар қолыңнан. Ашты онда. Көрінбей ме? Шығардың ғой. Өзі әркімнің өзіне көрінеді екен ғой. Так, енді бар ғой, короче, безопасный зона ғой мынау. Енді бізге бар ғой, мана бір бұрылса бір кнопка бастық қой, сол жер керек. Осы төр жақта еді ғой. Жүгір, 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 жүгір. Бір мынау плакаттардың қасында бір кнопка бастық қой, қай жер еді сол жаңа. Сол жерге қоюымыз керек. Ол деген белгіні жаттап алдым мен сол. Мынандай жерде ойбай театр артта анау. Ей, біз ұғыдық ғой мынау. Қаш, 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 қашайық, қашайық. Мына жер тупик па деп ойбай бұрылып кет, бұрылып кет, бұрылып кет, былай қарай. Театр. Ай, тупик мынау. Қазақтар шықпай. Тек, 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 былай қарай қаш, былай қарай. Ей, мынау шыдам жүгіреді екен. Қаш, үйріктен шықтым мен. Көріп жүр, айналдырып жүрген соң. Йоо. Сфераны көрсе, вообще жүгіреді деп ана орған ойбай, мен отайна ватсыңдар деп. Ек қағырдым, қас, қас. Бұрында жөн-жөн болып қаққа кетті. Тек, мына үш цвет, төрт цвет жанып тұрады, короче, ана жерде. Қаш, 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 қаш. Ей, тесіктен дәл аузын шығартты ғой, мен тесікке кіріп кетемін. Ары қарай кіріп кет, кішкене ары қарай алыстап. Тек, үш цвет жанып тұр. Сен, мені көрт, мені көрт. Ойбай, қаштық. Қайдасың? Мені қолап жүр анау. Мынаны қолап кетсе, ананы артымда біреуді қолап кетті. Кет, кет, кет. Жа, ортасын табу керек ә бізге. Мына жаққа қарай кету керек походу. Ана бір кнопка бастық мана орда, ананы жиді қасқан сындырдан. Мынандай кнопка бастық па бір? Мынау емес бірақ. Бір бұрылыста тұрады ішінде мынандай бір жерде. Қайсысын басып едік ау, маған есте жоқ қой. Мен есімде сол бар ғой, мынау емес. Давай, давай, сенің артыңнан ере беремін. Мынау емес, тек, тек, мен басым айналды. Мынандай, мынандай суретке қарама қарсы бір не тұрады? Ойбай, келатыр ау, қаш. Ой, анау келатыр да, бас келатыр. Келатыр, келатыр, келатыр. Былай қарай жүгіріп көрейікші, мынау емес пе екен? Мына жерді аштық қой, мана ойбай, қаш. Йо, бас айналды достарның ішінде. Күтіштің ішінде. Яқтан шығуға бола ма? Басқа сцена ма анау? Бар ғой. Ана бір суреттер тұрады, плакаттар. Мана екі рет бардым сол жерге. Анандай кнопкада жаңа сценкада тұратын сценада. Екі рет төрде емес. Екі рет ұмытасың ғой. Екі рет берсе екі рет ұмытасың. Тек, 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 тек. Мына есік. Мына есіктен тек былай. Оң жақтан ескен. Кәдімгідей не қылдай. Мынандай төрт цвет жанып тұрады сол сценасында міне мынандайдың. Қызыл суретті. Ей, жүр, жүр, білем, кетті, кетті. Қай жерде? Оң жағында, ол жүр, мен артынан жүр, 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 тіке жүр, жүр. А, безопасныйға қарай баш, безопасныйға қарай. Мынау емес па, міне, міне. Жоқ, біреу. Жоқ, жоқ, жоқ. Безопасныйға қарай керек. Алыстау ғой сәл одан. Иә, иә, білем ғой, жоқ, сақ қой, сақтан, білем жолы. Тек, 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 міне безопасныйға. Оңға ма? Кім ма? Оң жағына өтіп кет, оң жағына. Қай жақта сен? Қай жағында? Иә. Жүгір, жүгір, жүгір. Сол жерге қоямыз мынаны, сосын финал болады. Ана кнопка басатын жер бар. Точно ма?
Айда кетип калды. Мына кнопка ба? А, я мына мына жүр жүр мына жака против. Ала барышы ба мына? А, мына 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 жерге коёй калды. Не болот экен ал достор? Айттан басындар. Ал. Коюп атырмын ойбой. Мен осы тур дейді ғой. Ал қойды да, ескі шылды ғой. Ойбай. Күнге кетіп қалды. Артымыздан қоламай ма? Сол айтам. Картина болып отыр жан жағымыз. Сол ғой. Походу жоқ құтты ғой деймін де, мына жерден шығып құлды ғой деймін. Или алдымыздан күтіп тұрамын екен достар, қараңдар. Оттық қой. Аа, біз оттық достар. Лайктан басыңдар, каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған мен және де Кана. Соңғы сөздерің. Давайте, достар, келесі бөлімде кездескенше. Аман сау болыңыздар, достар. Мына жерде шыққан екі видеоны көріңіздер. Давайте.